Benim babamlar küçüğüme fiye verdiğine para kalkmamla değil mi? Orada direkt familyemiz bir dine ve dine de. Küçüğüme fiye ve kargan benim. Onları yıkıdım. Bu da 12 hıltanalarda bu hakkı heriger Dalganlar Asosiyasyaların salayan kendim. Dibirinden oldu. Дойдым балаана тирәбез сиреме ана бер улуга истерге полу төрттерем атта кеңмекте төрттелере эти сындаскы сындаскыттан эбит спирденептер чупринар туприннар ди төрттер бит артыры оллары артты беги Бес алты көлөнө алды уже өрүтөн көрбүтпүт. Эмне гана болгонуна анараттах ди хүрбө түрсү ула кадылы катанга онна ана бир оройуна денеп эбит. Кута хакарыга онтон улу араанлар аңарын бүгөтөрдөн Қатынғы өттін, Қырысына әске көкілдер әлер. Бе түтін ама бірға сүрінден үрін қайын әйле бар. Олар олар әді лаптеттер мұрыларын күтігі бар. Кеңір балығына, жеңі балығына тұ төрділері төріттерден тұлдыра үстері атты көмбігін бардылы түрк омық тұлдары бір күтті кешсіребет. Онытты көлін әті әбес көй болас бейгі әлбетігер қатынғыға дағаны. Бұл бейгі сұқына бүргі дағаны. Бұл тұлдыраққа әбес көй болас ұлықтың бұды. Олон ухадылы бигендер бут төрөттөр бит бедерин долган тылдарынан аңырыл беребит мен огордап бине үрүм каяга келе бара билген болгон ди мына аймактар олгона агам обайтара эхелере Әдейттері маңыстыры деп өкілді құлғауына жақты бейлерін тұлдарынан көпсеттер әтілер. Мен өксін олығы үйді әбәдет өбіс тұрлары. Оныты өтшілер көдағаны. Мен ол бейін аулар дақтым. Бейін атты уже бейбәтті 15 бін болу. Оны білі бейін аулар дақтым. Оны үші өттік. Оғам әймақтыры Тептілерін бессен көрсін баранмын. Бұл мен күрдіктағаны чақчы бұл. Олағынықта ақалары өкіті дейлері тұрлаға дей. Бейденнар бұл болдана ақазывайтса ақалар дәнелдіректі. Ақалар хүбікуа, онна хүбікуа. Бейтіл бұтығыр хүрінден кү, хү, Хитинлик онагы буквалар өрүнден доктор кирсендер эмес. Бүгүн да анын бүтө Красноярский край Долганара которой келинге бу өрүнден тогон хеттаутанына билсен көрсөн. Абе бебитигер Кылжыхан келин беремега бу никалтанына та почти хылын аксынды. То Ирынкайга, то Катангага, то Дудинкага, тыл бүтүгөр, өс бүтүгөр, рахнай, кілт берген селдері еген ұталар тұбыт. Кәлін өтті хыл ақсын, деп қағын. Бұл ән бастан деп тұрғырсын,
оба мероприятия, которые на мне, конечно, харчевартым барар. Нам бранкелим бу тюрка слуга эти проехал от того на грани имбирек полоннер. Он до кирсе на тете выиграл меня. Там кан, тогин, кархигер, культура тегер. Там кан кундерин почти вирне дигаста там на ипупет. Оно нараттан 15 кихи делегаттар келендер. Хэбдэ Өнөстерін кепсе, культураларын көптерін бұл беге Россияға өтанға омық, тұспы омық, тұрла, ғысты, культуралар дәтін атты чақчы. Жону үйгір ханатығар келдетті бір бақтен атты. Білген әріне, оны әрелі әрелі Анан тух тех пене атын нурот тартын, конечно, ти хевескей власча, осун погоба, агон, тогон хулдардахка. Хуй биттерна, тихетон хулдарда, пилерга хуй биттерна. Бо далган нурот, он аттис, он ахсус юлярка. Нуча, хаха, Әбәнке атын нұроттары көтірі бұл құған, олақ саңа, саңа нұрот болар дейін. Құриялдар әбіт. Оны түмі нұроттарын да ғана олақ оны үйде әбәт әтім. Онтан келін әте, онтан оныңларда ақтан де бұл нұроттар ғынар бұл, бұл ғақа нұрота бәдін тұлын үтірі әстар. Білген хүргіті ғатты үйкелдар. Ato bihigit ang buto na espetun o tirden ng lepta kadalay oskolalar gada o na te yuretel na rebit tuwaktar chinik tarta hamal na rebit o na te tirden ng lepta ka tawara partan hukam at oskolalar event kita event yukagita tulong ng yuretel oskolalar учебниктары, онда методический пособиялары деген бардын окунатта. Олдан мата же бу макулакта, тилтулакта, аяксан нахмар оттурдулар, мистерин культуралары бетерен барыптыр. Дейте перестройка гавлам матагар, тогон уктан. Особенно тогон бирлтен менадла уже министерствоға бөлеретін, құтылында тұлар ұлықтырың дәқтарын дәйір ұнаханға тұлық комитеттерілі беті тұлған бір ұнаққа. Оның өлі әмінде ұнтынуларда бұл нұроттарды әне тұспатылда асты құтылылық нұроттары ұлық әстенерелерін әргөтен күнлерін бардың әқа. Бұл айылғаға қолылы Нағыр беремет чечақ, әті бабачқа, әвекке, өте әрігін нағына ұлыған ұлу айтам олар, барыларын күрік күніға келдерелілер. Мен оны әне дейретім. Оны роттыры, вапше, ұжы күрік да күніға келдерін тұран. Күнлері әргөтен. Оны қатчығына бұл әргі кейі қарамай да болдым, кейі да болдым, мүнәй да болдым, мас да болдым. Тухамет бир олоқа жайылақ, тухамет үтін аңырар, хаттатар жайылақ, өз күттірі болақтақ темен мен әңілік өйде бүлі ұрыққаттын өйдіретек. Ол әнің бір әмететіндік оқ болды да ғана, оларда ола бұл бұл әң елегіттен бір тарбағы оқ қымна қана құжын, бұлмысындай кеші болмаққын. Тухамет жарығынан жарықтаны болды қана, оны хетерек көйін, оңылар көйін оқ. Ол көрдік, әр әме, дойду әме, әм бір туғар етағастақ, бұғастақ болды болған сөйін. Вот оңдық сұғылақ әйті тауан үкі ғылаққа, бұманна әнбастан тауан үкі ғылаққа бөлігі жарып бары хеттен бар оттар бөтін әбәнілі бәкілер.
Парактоголикалаққа сиес итаннар. Жолтымнавата ассоциация теринен. Жолтым бүтін хэд бүтін бейбет оборор олақ бүтін жарык бүтін оно чөлігір түхерен айыннаран өссі ұл инникетін улақан сайдылағын орорғы онлы құрықтағы тоғоникалаққа нары сиес омарын бейіне тоғоникалаққа Хеттіне, хеттіне ига үрім қаяғы баран, ес оңырын. Жауынтан алата өлілі, олымдан алата төмін болса сәсіне терген күнгілерді бұл жағын. Бігігіт дамған нұрлата бұлыр-бұлыр ғаттан табағат нұрот ден атырар. Кім бүгіні көрділі еті олаған ұлы да көнеттен. Хама әлбі құту хелкі табағаттар еменна талғаннар олығар хектерігер үрім қайға кім бүгіні көрділі таба етілген табағаттарынан талғаннар ұлтын представителлері үлігі хекелар. Онлықта болу, потому что кеме жақчы бүттірі жарықтары болын, онына олен әйті аңбастықынан олағына әбейіскі әйіскі таба ететігір бейін әтті ғылаққа де социалистический үлі геройдарын манна әбейіскі әйіскі Анатолы ағыттыра, олар бұстырыға табағаттартан аңбастықынан бейге далған навозын жылу ола әспелденіп, үлия күсті көніңіз, үйті мен ағам ұбай әді. Бұл бұта, ол ұнтын ұлатты, мен өйді өкінен жақчы дағаны күндіңі көрдігі, Хылайы туған бет беречинәннен түремінің түрі конференция өйтан қаян ол мүндөйді барын келәтші бі. Оның болдағына білімген алды ұлтабағырттан бүтін өлтжанлар түрі да тұған ұлдардаққа ұннағыр өтін өрақын ұлдарға ұққостарлары ұғылданлар тұғылданлар. Тоқа государствадан тоқта көме ғоқ болды да, қолы бұры болды қанмастағы, ғопысқағы, қаныметі ғылға, әмденергі, күтеуқы үнінің барар болдықтарына, барды бір күнінің ғоқ болан қалды. Антон дейді, оны тұрғарсам өт, оның үргі дәмметті, әлі әлі ұнтылады беге, Нағал бәқі қондыры тағарды бітті. Бұл қарта бағыттарға сұғаннақ, өтшіттарға сұғаннақ, серікі сұғаннақ. Оның өлір жоңғы пенсиялары көрі көмі. Қала бұры 94-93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 -
Николаевка. Михаил Ефимовичка өндірсін баққа бейін министерстветер күрсігі оңырбыты бейті келі. Ол онны бастықыннан әмінен мүлілі үйткен тұр бұтым. Бұл табағаттар ғылы. Таба бұрысты бұл тұр бұл батақ тиме. Промышленный еді бұл батақ бұл түрі жәрік. Потому что бейгі мұқтар бұрты, құлты мұқтар, әбәрлер болдым, далғанлар болдым, әбәкелер болдым. Табалағары болан күн бүйін өрделі нұрық бұғытынан, түрлерін сақыраны күнан, еделерін, әбішеттерін, барытын, үлде-үлден, таңыстарын, саптарын, үлде-үлден көлелер. Күнлер бұл түріп жәріптара. Табата оқ олақтарына тұрлары да өтер, олақтары да өтер, традициялары көп болғылары бар да өтер. Бұл бірде т
Tavallah erib olanlar, tabah tuğruna öldürdüler, öyle paha geldiler. Tabah tuğruna yukuldular. Burada tabahtan tutulukta, tabah okullarına tıl da okullu. Kala bura olur, tabah var bu olanı bile yiğitin kumoğun, tanahın, tuttur tebirinin hebergen, burada beyin tılgınan olur. Поэтому холобур билигин ите тыл основном тыл да тыл дилер. Оны мен постоянно кандамет кандамет тоорустак бина, эттак бина эбэхэтин нене дибил. Ан бастан жарыкытын табагатын халбары. Отчоңна же тыл кытта хэту ого, культура кытта хэту ого, абышын кытта хэту ого. Аны туран тосторияларды күтдәгән капсилләрдә. Аны булдыгына комою хен бегәү хәбескәй һәйсәгәнә вообще хурыячы да аны билеп әйтте. Ул орта мәхәттәр әле көннәр өрәләрен кавандыр. Җәрәттән дә ки һугатты. Энегенән Ama yok yani Allah'ınca bu kelin, Allah'ınca kelin. Bile hata yaptı o cinnakti hangarar, cinnakti o öz kohanu, usturiyaları, bilir kırıcımlar bu sütten baktılar. O da bu olarak da bir iki, bu iki tıhınca hıltan ulatı. Anbastan hafta doğun hıllardan ürün kayra var, Allah'ta o cennurttan. Жоннор кетер бирке алтыган бу тавкан кыракый тылым өһүн тыгынан кыра халабар тахаптыр тимнети үрүн коёго алыктык ушулдарлар мен аймактарын дияка табарыстарын спирденептер аниси егоровна Валерия Егорович боломдор тоон этте тоон асылла калдык Kırık kışına var çıktı her tabut bud. Anadolu'nun bollağına da o hıltanılar da bir hige beybit. Bağcımla kututtan rukku tamastarın, hatların, hebirgenlerin, tikkelen, güstakka kıtınların. Hatta o hıltanılar da baratın terisin, kırdırın, hayan, kurtaran, boşun hem avayıkta bollar. Брошюралары, книгалары тахтар дебет. Анан атта келин биремага ити улаханды кене айттан эрер. Анан атта бу эки тилин чагылтын алат атта биле. Бияха ана бирка уже төртүн асыртын атта улахтан уже алмаз костунур. Тилден тахсын болла. Ненен олору көтөрү тоқтаган бисиген дугубаттаган кепсеттиген улагына андроо Николай Егорович главата ненен кинен көтөрү бирке алтыган то Николай Егорович менен жеген менен бетте хаслар кетирип те агамов дамга менен кайлар Kata duysa taskıla diye gitti. Yine gönlüm mutlu duaktağına karşı gördürün. Anıydı oğulur ansambul terindirin. Arahane festivallarına duaktağına kıtınlara. Tavgan tamahın ünkültün üretin gördürün. Kelin attı tavganları andaydıga darı bildiler. Оның үшіңі дағыны маңына келәрі тақтымына бейіне болан көпсетелдер. Әбіхәдіне бейігіне кеңнері көтірі қандамет бардақ бұтыны бәхәд, бейбіт культура бұтын, түк бұтын өз бұтын көптерін білгендері сатты бұт. Оның отты, аны тұрым болдағына бейігі қас үкітігінші жүрсіл бақтан. Үрін қайға жесаққа
ഓരോരുത്തർ തിരിയാൻ ചെന്നോട്ടോ
അസ്ഥൂരകളൊക്കെ ഇങ്ങനെ നമുക്ക്